Kumusta po kamo? Kumusta po kita gabos? Kami po naglaom na kamo gabos ayos. Mga tugang ko dyan pungaldaw na ini. Nina, uy, bispera palan ko niyang kampiesta sa Legazpi. Adi, ha? Bispera palan ko niyang kampiesta mga tugang sa syudad de Legazpi. Ha? Good morning, Tabi. Saludo gabos. Bispera pala. Happy fiesta po kay Senyor San Rafael. Ang sa tuya, Tabi na patron. Mga tugang dyan Tabi sa Saint San Rafael. Good morning Tabi, Busing Leonito Gaviria. Kumusta Tabi sa tuyang aldaw? Sa mga birthday celebrants natin dyan, happy birthday. Kasabay po mga tugang ang pag-text Tabi din doon sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Good morning Pilipinas, mga Bicolano. Sa manapartikan mo, kumusta na lamang kita dyan? Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Hanggang po kitang alas 7 din pag-aaga. Ngunyan pong aldaw nin Webes palan, 23 pa sa nakan. Ano nang yan oy? Kumusta? Ayos bang kita? Dapat po happy lang tayo. Kasabay niya to dyan sa luwas, mga tugang Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, mga tugang sa... Para po sa mga baleta po sa tuyang kapalibutan, Angel Mostasa, Karen Ala, Alar Mario, Joshua Bino, Jomar Bien, Asin Chief Reporter, Jimmy Nosalita, Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Technical Department, Ronald Baldo. Good morning, Ismail! Mga tugang, God is good all the time. Maraming tanawan mga buena manong bareta. Buena manong bareta sa morning hearing. Buena manong report in the morning. Kasabay, mga tugang sa Angel Mostasa, gari masakay ini sa bangka ha. Tego ngunyan maritime procession ngunyan pongalaw. Angel, good morning Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa kayo mga parantabe. Bago ako mababa, mabareta muna po ako. Tama. Namimiss ka? Sa mga dugang tapang bareta VP Henry, pulo katawuan na dako kan mga kapulisan sa Legazpi PNP, katuwang ang PDEA Albay. So kinasang bypass operation na naman dyan sa Barangay Taysan, Legazpi City. Namidbida ng mga nadakop na suspect na sinda alias Troy, 51 anyos, alias Mac, 32 anyos, as in alias Tor, 33 anyos. Sigon sa Legazpi PNP, nakabakal ang pusher buyer, nagkaparang pedaso ng kit-sealed transparent sachet na ang laog, tutubudan na shabu na maabot sa sobra sa 3,000 pesos. Kasabay kay ni VP na atuhan man si alias Tor na nagagamit ng tigtutubudan na shabu sa pagitan na kaining aluminum foil dahil sa iyang tulos na pagkaka-aresto. Sa ginibong body search as in inspection sa lugar, na-recover ta kan mga operatiba, anman iba-ibang mga drug o non-drug paraphernalia, kaiba nitong aluminum foil, may improvised bamboo clip, improvised na lighter, may tutor, asin iba pa. Presenting na sa kustodya kan Legazpi PNP ang mga nasabing suspect asin nakakampang ini sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa Dagusman na Legazpi PNP sa sinang magot na implementasyon kan ley para masiguro ang ligtas, matrangkilo asin librido sa itinagbawal na bulong ang Legazpi City. Yan, okay. Big Henry, ang mga dugang pa pong informasyon and turototod lang ang tabayan itong aktibidad dyan sa Ibalong Park, dyan po sa Barangay Puro, Legazpi City, kung sa inot na magkakaigwa nin banal na misa and magkakaigwa VP Henry ka na blessing kan mga masarabay na mga bangka dyan, and then alas 6 ng pagkaaga gigibon itong maritime procession. Ayun. Anong oras sa maritime? Alas 6 DVP, pero posibleng ma-adjust init. Pag alas 6, may banal na misa, gigibuhon man dyan sa Ibalong Park Pavilion. Ayun, okay. So yan VP, ang mga storya pa, haligi sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan ha, taon ha. At sa tuya tabi ng maritime procession in the morning. The morning, Henry M. Mientras tanto, lumang kita kay Pading Alar Mario. Kamunta daw ang mga bareta. Bit-bit ni Pading Alar. Nagdadawag ka mo sa morning hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Pading Al, good morning. Buhian mo.
Thank you so much, Padi. Good morning. Siring kan sinabi ni Angel, dakol ko niyan ang mga highlights sa Disperas kan kapistahan ni Senyor San Rafael. Pera kaya na misa, as in maritime procession. Ngonya na agaman, mga alas 8 pasado. Pupunan man ang drum, bugle, and lyre competition. Secondary level, dyan ay nagigibuhon sa Lanco Business Park. Ayun. Kaya expected na dagol ang maparasiring dyan para sa pagiling. Saan nasaro sa mga highlights sa iningon niya na Aldao, sa Esperas ni Senyor San Rafael. Siyempre, panagos mangyari sa tuyang Earth Forum dyan sa Ayala Malls, kasabayan 5th Bicol Agri Aqua Fair. And at siya na hapon, pwede, ang highlights man, ang Fiesta Parada de Legazpi, kung sa yan, ibon man dyan sa Centro Canal Legazpi, sagod dyan sa Quezon Avenue. Kaya sigurado na naman ang traffic at siya na hapon tabi, dyan sa Legazpi Port District, alauna, ang schedule kan Fiesta Parada. And igwa pang mga aktibidades man pag bandang hapon na prosesyon kan mga barangay dyan sa simbahan, and kasabay na dyan ang misa man giraray. Pagkabanggi na, pag mga alas 6, yaon man ang Battle of the Champions. Dyan man yan sa may luwas kan Ayala Malls. May stage dyan. Diyan gibuhon ang karantahan kung saan napulman na mga expected na bisita sa sinambit na aktibidad. And at the same time, dyan man sa sa Ipanong Centrum for Recreation, igwa man ki-activity ang mga pulis. May basketball for records man nagibuhon dyan. Bisita ang mga artista kan Batang Quiapo. Batang Quiapo sa mga artista, mga basketball sinda, ang kalaban sa mga selected players man kan Philippine National Police Region 5. Kaya expected man na dakul ang mga magibisita dyan sa Ibalong Centrum for Recreation at yan nabanggi. Yan pa rin ang mga highlights kan mga activities ngunyan na Disperas sa kapistahan ni Yes, yo. San Rafael. More? Happy Fiesta, Ana Mario. Thank you. Salamat pa rin Al sa report. Hali dyan sa luwas. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang 15, makalipas ang alas 5 din pag-aaga, makaskaso ng oras, ano? Ang bilis-bilis na, makaskaso, fiesta na naman, adi. Alright, sige. Diban daw kita kay Karen Ala. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, Vic Henry. Magarampanan ninyo na ang si Governor Mayagalpan. Sa iba ang nagpapirang mga naladistributan mga nakaagi-agaw sa nakonfirmar ang DCGBL sa opisina ng gobernador. Sinabing pagtitirito ng pagpaut ang mga representante ng DENR, Land Registry Authority, ang pagbabasihan matatandaan na sa mga opisyal na payo
daing ECC, daing Council Permit, at warang titulo daga ang proyektong pakudal na ini. Yan ang report karan ala this Jubilee. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Iyan po ang mga bareta punya na paghahapon. Kumusta po sa tuyang paghahapo aga? Good morning Tabi. Uy, happy listening daw sa mga taga San Roque, mga Sidanian family. Ikaw na palang kitang grupo dyan na di. Masidanian family sa barangay San Roque. Ha? Good morning Tabi kay Primong Juliet Maceda. Ay kay Prima na midbilang ko kan sarong aldaw. Diyan Tabi mga tugang sa Ayala Malls. Good morning Tabi Prima. Maray na aga po sa imo. Ika na Tabi ang tunay. Pakailing ko sa imo ha. Kita pa lang talaga mga lahi ta may mga kuan di. Ang mga lahi ta pala may mga itsura talaga. Anong nga itsura? Mga marayon Tabi ang itsura. Uy sabi ni Pading Ray, good morning Padi. Ano ang napala natin sa ating kapalaluan? Ano ang naidulot sa atin ng kayamanan at karangyaan nito? Lahat ng mga ito'y nagdaan gaya ng isang anino at tulad ng isang lumipas na balita. Karunungan 5:8-9. Salamat sa mahal na Panginoon sa ating kaligtasan. Amen. Thank you Pade, amigo. I love you. Ayos ka ba? Di ka talaga nakatios pa, Daddy. Di ka talaga nakatios, ha? Di ka talaga nakatios, ha? Jimmy, nasalita, my report. Good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Salamat sa Diyos matrangkilo mandigdi sa sakuyang area of responsibility. Sa iba pa niya ito ng mga istorya, diretso ng pinabayaan kan DPWH as in kontraktor na tinampo sa barangay Bakong Malama area sa Ligao kung saan pondo sobra 250 milyones pesos kung saan paabot na an informasyon na ini sa central office sa paaginin resolusyon na sinsurat gikan digdi sa lokal na gobyerno kan Ligao. Inaabot na sa sekretary kan DPWH kung ano na ang mangyayari kay ini, tatapuson pa ini o dahil na matapos na bayaan kan kontrobersyal na kontraktor kailan taligado binawian ini kilisensya. Sa ngunyan Tabi BP, 40% pa sa non-estimate na komplesimento kay ini dahil naaram kung ano na mangyayari sa tinampong ini kunyan ang pinag-aagihan so titur sana dahil sa tinampong piglalauman na tatapuson dahil manatapos dahil man ngani na konkreto in kaso na magparauran ang delikado pa ibasa dahil man na konkreto posibleng gumaraba man sana ang mga gabyon type na pinag-ibong trensera digdi sa guminabang bulo tinampo durante kan panahon kan Christine last year kung saan sa ngunyan nakatiwangwang basado kay Mayor Fernando Gonzales kan Ligao City. May informasyon na kantos digdi sa karaman kan alkalde na baad magbisita da digdi ang DPWH Secretary saro ini sa posibleng hihilingon. Ayun, okay. So, bata kaso hapon baga nasulo na sa DPWH. Yun na nga ni. Nata daw ito nasulo sa DP. Tanto naramon ta sideline si Pading Mar. Kung nata nasulo ito. Ano mga nasa loob duman. Sa endo party sa nasulo kan DP. Ano ba yan? Okay. Yan, BP, yan sa ito yung mga dagdag na informasyon, mga follow-up report. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Alas 5, kuha na kita. Anong oras na nga kita? Alas 5:24 na. Sandali lang tapasadaan muna sa mga reactions. Ngunya na pag-aaga, sabi niya elementary and secondary po ang competition ngunya na aga para sa drum, ryle and bugle competition. Salamat po. Good morning. Pakibati po happy 56th wedding anniversary kila Berto Banta at Tess Banta ngunya na October 23 from Mariel Banta ng Kalsada Ginubatan Albay. Happy birthday. Happy anniversary mama and tatay. Yan.
Listening po somewhere in Central Luzon. Good morning. Happy listening po sa Malilipot from North Benitez. Good morning, Tabi Amigong Jonas Rosal, Maraynaaga. Good morning, Tabi. Pwede po pahagad. Ay, day po akong available na t-shirt ngunya. Nits Manzanillo, Maraynaaga, Tabi Ate Nits. Kumusta ka po? Pwede Tabi hapoton sa Super Health Center sa tay. Pwede Tabi hapot mo man. Health Center. Kaso rin, dati may health center din hapot. Alright. O, sige. Sige, Tabi. O, so, walang may birthday. Walang may birthday ngunya na. Ay, iga pala naman. Iga baga ngayon, oy. May binasa ka baga ngayon, oy. Igwa ki birthday ngunya. Iyo pala na day. O, happy birthday na lang sa gabos niya to na mga birthday celebrants in the morning. Na nakatutok po sa mga oras na inidigdi po sa satuyang programa sa DCGD. Kumusta lamang po sa tuyang mga birthday celebrant? Ngunyan pungalda. Ito, sandali lang Happy birthday po, Henry M. Happy Fiesta, Barangay 27, Victory Village South, October 23 and 24. Salamat po. Talaga. Ayun man pala ang pista dyan sa Barangay 27. Good morning kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Richelle Capili Asejo, Correa Lubit, and Ophelia Maravilla. Good morning. God is good all the time. Sir, aluyon ang na traffic light sa alternate road, may hotel center din nang gagana. Iyubaga. Sige ta. Ipaabot na tabi yan sa engineering Ipaabot na tabi yan mga tugang sa engineering tabi na concerns po nindo. Okay? Sige. Good morning. Sandali lang. Dito tayo. And your image is still the same. Kadakol na kang comment is kadakol kitang parailing pala na di. Pangyari. All the best. Good morning Tabi kay sandali dito. Tangway Nancy from Sipi Daraga Albay. Ed Mabini, wara po ang FB Live. Ronald, wara dang odyang FB Live. Paki-check daw Tabi. Mohar Grace, good morning. Erning Molar Jacob, good morning. Ning Lin Loses, morning po Sir Henry. Jun Quinto, Maraynaaga Legazpi. Tess Velasco, good morning daw from Sukat, Manila. Josephine Magalona, good morning po sir. Lito Mangusta, good morning Tabi from Antipolo. Yolando Baharo from Borabod, Castilla Sur, Sugon. Yeah. Ayun, Junald. Ay, gwa pala. Tingnan natin. Ay, gwa pala. May audio. Igwa po baga. Okay na po. O, Beno, aramon na daw ang headlines in the morning. Paano ito na? Newspaper front Makangalang page. suman sa Enot pagkasulukan sa morning hirit. Newspaper front page. Enot Send sa up morning pati sunasulu. hirit. Adi. Good morning, Paring Mar. Go ahead. Anong Good morning, headlines? BP. Short circuit sa Kisame. Short circuit. Sa Kisame sa record section. Wow. Kan DPW's office sa Quezon City. Record section pa diya. Pero kunya nini. So, materials and testing office ini. Although, ang sabi kan ICI, sa Okay. testimonya ni Bryce Fernandez, may 1% man din ng kickback. Pintatawan dumanta. Duman sa- mga testing sa mga materyales. Di ba sa opisinang ito? Oo. Ay pangyari. Sabi, opisina ito kan Region 4B. Region 4B, Oo. ang Quezon Province. Ano ba yan? Pero materials and testing. Oo. Di nasulo. Okay. Kaya ang sabi ni Ombudsman, Rimulya, imbestigaran ngaya kon arsonan. Ipa-coordinate sa NBI, sa PFP, para malinawan ang pangyayari. Alright, sa ibang headlines, Independent Commission for Infrastructure, ila-live stream poon sa mga sunod na simana ang hearing. Senate President Tito Soto ay kinaugmang pag-live stream ka na sa hearing bantang
nasulod na DPWH sa Quezon City. Aha. May 1% kickback hali sa flood control project sigon sa ICI. Naiko. Mhm. Ombudsman, tapos na pinag-coordinate ang koordinasyon ng NBI at NBFP sa nasulod na edifisyo ng DPWH. Mhm. DepEd, sinuspindi ang klase po October 27 sa Good 30 Aha. para sa wellness break. Yan mga para tuklasin mga estudyante. Aha. Yan ang paliwanag ni ni Secretary Angara mano ko dyan sa wellness break. Aha. Tama, dire-diretso yun October 31 deklarado man ining holiday. Nata. Ipit. Ayun man ang ganda, no? Ipit sa Undas. Oho. Abang Undas pa lang pa di. O na, Sabado Domingo. Sabado, adi. Sabado, Domingo pala na di. Rather not. Okay. Okay, Philippine Chamber of Commerce and Industry matabang sa pagbantay sa mga proyekto kan DPWH. Mhm. Pondo para sa pagpapagibo ng mga classroom hinali sa DPWH Aha. ni Presidente Bongbong Marcos. Plano kang presidente, idiretso na ang pondo Sa? sa lokal na gobyerno. Wow. Parakparan. Kung baga kaya sa pistan, mamantikaan. Para ako nag-post. Para ako nag-post ka. Natagpuyasan na siya. Mata. Ay, salamat ngayon, tabi presidente. Pero matindi ang bantay kayo ni. Thank you kaya, boss. At ang rason pa, no, dumabaga sa hearing, sa budget hearing, na bulgar na kaya tayo nagigibo sa mga classrooms, nalingling o nawili ang DPWH sa flood control. Lahiling mo na. Kaya sa iba pang mga patrabakong pati na pupuda mga tulay. Yes. Igyogon mong sa Lauki 2025, 22 ng classroom sa Napangibo. Okay. Alright. Pondo para sa kaya irresponsableng pagmina daing lugar sa nasyon sigon kay Presidente Marcos Jr. Dating Ombudsman Merceditas Gutierrez nagdesignar bilang bagong chairperson sa National Commission for Senior Citizens. ICI, determinadong tumudo sa flood control probe maski diit sa naantawan. Presidente Bongbong Marcos inumaw ang primerong babaeng Prime Minister kan Japan. Omnibus motion isinumitir sa Senate Ethics Panel versus Senador Escudero. Ay, sa EMBP, ang mga headlines mo na pagkaaga, ato diyang Campiways Enterprises, hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Diyan sa Oros at Ligas City, pa sa Radio PYS niyan, 24/7 konektado kung mga maski daing load. Padago saan investigasyon kung anong nangyari sa suminangsang na truck diyan sa may parte ng ginubatan. Alright, Pag News guys, sino po si Marlila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you pa rin, Mars, sa mga headline. 5:34. Abodanta daw ang pag-asa kung kumusta tabi ang kamugtakan kampanahon. Ngunyan tabing aldaw. Aramon ta daw. Igwaki na-develop na bagyo Kaya lang harayo ito. Hari duman sa taas. Pabugsok so dalagan kang ano yan? Kanso maraot na panahon. Napanoodongan niya ko ito. Pabugsok. Tabi so dalagan niya. Pasiring sa kadagaang kang Central Luzon. Extreme Northern Luzon. Kaya, pero di man masyadong masentro sa lugar na ito. So, gilid man sa nagarparting Tugigaraw o Isabela, so hapitan ka ito, ha? Hello? Good morning, Tabi Amigong Melvin. Yes po, sir. Opo, on there ka na, Tabi. Go ahead na sa